Ӟечесь буресь, мынам гажано эшъёсы, тӥледын нош ик книга музей, Дарали Лели. Мон нуисько та лекциосме, со сӥземын удмурт книгаослы, удмурт печатьлы, вашкала но вуж удмурт книгаослы но тунсыко литературной произведениослы, конечно же. Ойдолэ тодматском. Ну, али куазь чеберскиз ни, мон туннэ тӥни таӵе тани аслам вурем дизайно дэременым, соин ик эн пайме, киям мар ке лошъяськоз. Но темамы туннэ кылбурет, 60-тӥ аръёс, соин ик мон малпасько, кыӵе ке но выль омыр, выль шӧм луыны кулэ. Учке, кыӵе мусо бичетъёс, соос ваньзы одӥг быдӟаесь. Вообще, 60-тӥ аръёсы кылдэ тӥни таӵе тани огдышем формат, книга формат, книга быдӟала, и вань лирика, кызьы мон шӧдӥсько, адӟисько, потэ вал тӥни та быдӟа размерен. Маин со герӟаськемын? Ну, малпасько, пичи бичетъёс, соосты кие кутыны каньыл, соосын сьӧре ветлыны, соосты сьӧре кутыны каньыл, но соин ик соос ваньзы сыӵе ӝикытэсь. Табере учкомы, кин потэ вал со аръёсы. Татын, конечно, вань авторъёс ӧвӧл, но мон малпасько, кыкез тани туж сыӵе бадӟым но яратоно удмурт писательёс асьсэ кылбуръёсынызы потэмын, со Ашальчи Оки но Кузебай Герд. Малы меда соос пото 60-тӥ аръёсы, тодӥськом, Кузебай Герд репрессировать каремын, со улэп ӧй вал ни со вакытэ, нош Ашальчи Оки улэп вал, улэ вал Алнашын. Кутском нырысь ик, дыр, уске классикен, Кузебай Герд. Тӥни таӵе тани зӧк вылбамо книга, зӧк вылбамо, учке, кыӵе куаш-куаш чебер бичет, кылбуръёс но поэмаос. Вообще, конечно, тӥни та авторлэн, та тодмо адямилэн со вакытлы произведениосыз адямиос кие вуыны гинэ кутскизы. И со вакытлы со чик но тодмо ӧй вал, дыр, но тау карыны кулэ адямиослы, кин асьме югдытӥсьмес, удмурт сыӵе бадӟым фигураез тодмо карыны юрттӥз. Вылбамлэн, может, кыӵе ке но супер обложкаез вал, ум тодӥське, жаляса верано, мон ӧй быгаты тӥледлы шедьтыны, учкыны, дыр, луоз библиотекаосысь. Тани татын гожтэмын кылбуръёс но поэмаос, и удмурт кылын со потэмын, Кузьма Павлович Чайников. Сборникез дасяз комиссия, даже, представляете, быдэс комиссия. Белослудцева, Бутолин, ас вакытаз тоже союзэн кивалтэмын, писательёслэн союзэнызы. Фома Ермаков, Самсонов Семён но П. Яшин. Малы П. Яшин? Мон Д. Яшинэз гинэ тодӥсько, но ярам. И татын тани азькыл сётэмын ини. Кин со сыӵе Кузьма Павлович Чайников, мар со ужаз. Тодмо удмурт писатель, этнограф, фольклорист. Солэн творчествоез тужгес но чузъяськиз удмурт литература вордскон вакытэ, со азинскон но юнман вакытэ, шуо азькылын. Вот одӥгез удмурт литературалы азинскон сюрес лёгисьёс пӧлысь шуыса пусъё азькылэз гожтӥсьёс. Вообще, конечно, Фома Ермаков гожтӥз та азькылэз, и тӥ тодӥськоды, Фома Кузьмич Ермаков, со сыӵе бадӟым гердовед, солы луыса ми Кузебай Герд сярысь тодӥськом, и тӥни та книга потэмын, кызьы мон валасько ни, Фома Ермаковлэн эскеронъёсызлы луыса. Та кырӟанъёсме, шур тулкымъёсме, та кылбуръёсме, тюрагайёсме, туж кема люкай, туж кема гожъяй, удмурт гуртъёстӥ люкаса ветлӥ, паськыт тэльёстӥ кылзыса калги. Таӵе азькыл кылбур пуктэ Фома Ермаков но мукет составительёс, юнме ӧвӧл, дыр, да, сыӵе символ луэ, Кузебай Гердлэсь кылбуръёссэ но туж кема люказы, кыре-буре поттыны выризы, солэсь творчествозэ сыӵе сиосын-сиосын, пырыен-пырыен бичаса, соку гинэ луиз рос-прос тани таӵе тани пичи ке но йӧн-йӧн бичет поттыны. И шумпотымон, тани мон адӟисько, татын пӧртэм сборникъёсысь кылбуръёсыз пыртэмын. «Крезьчи» сборникысь, 1922-тӥ ар, та нырысетӥ сборникез, тани пӧртэм кылбуръёсыз татын: «Сильтэр», «Уг лэзьы», «Кизисьлы». Зарни шунды ӝужалоз, ой, таиз туж тодмо кылбур. Зарни шунды ӝужалоз, калыкъёслы шуд ваёз, куанер калык шутэтскоз, весь курадӟемысь дугдоз. Султэ, вырӟе, эшъёсы, сайкатэлэ калыкез, возьматэлэ тӥ солы югыт зарни сюресэз, вералэ тӥ весь солы визьмо зарни кылбуръёс. Та пеймыт удмурт калык соку иземысь султоз. Зэм но, асьме адямилэн, тани мынам но, тӥляд но, дыр, кыӵе ке но вираз пыӵамын ни Кузебай Гердлэн кылбуръёсыз, чуръёсыз, и вот нокин но, дыр, уз сура сое, кылӥз ке тӥни та чуръёсты, ноку но ум суралэ, соку ик тодмалом, валалом асьме поэтмес. Книга поттэмын 1963-тӥ арын. Солэн тиражез бадӟым, 600 сюрс экземпляр, но мон малпасько, ас вакытаз со но ӧжыт вал. «Ляльчи», «Югыт луон азьын», вот со нырысетӥ «Крезьчи» сборникысь, озьы «Сяськаяськись музъем» сборник озьы ик пыртэмын. Кстати, «Завод» поэмаос но кылем сборниказ вал. Так, 74-тӥ бам. «Сяськаяськись музъем» сборник потэмын 1927-тӥ ар. Кстати, али ми гожтӥськом но вераськом бичет шуыса, сборник ум ни шуиське, но со вакытлы, 60-тӥ аръёсы, вот тросэз выль кылъёс поттэмын вал, удмурт кылъёс, яке кылдытэмын ӧй на вал, вот тодӥськоды, со кыл реформа, 40-тӥ, 50-тӥ аръёсы туж, туж трос вал ӟуч кылъёс пыртэмын удмурт кылэ. Соин ик тани солэн бервылъёсыз адӟисько на сборникысь шуыса, тӥни сыӵе тӥни книгаосын со шӧдӥське. «Октябрьлы сӥзисько», «Сяськаяськись музъем», «Бусы». Вот мон али учкисько но валасько, маке мон ӧжыт, оказывается, тодӥсько Гердлэсь творчествозэ. Мон ӧжыт тодӥсько солэсь кылбуръёссэ, ӧжыт лыдӟемын. А али тунсыко верало тӥледлы история. Но нырысь кылбур лыдӟо, со нимаське «Айно». Айно шуыса Гердлэн нылыз, озьы солэн вал нимыз. Айно нимо нылы будэ, куддыр кырӟа, куддыр бӧрдэ. Гожъяськыкум азям тубе, книгаосме кеся, шудэ. Куддыр огназ корка кыльса, шкапез усьтэ, сакар шедьтэ. Койка улэ лушкем пырса, кром-кром сие но чаштыртэ. Борддор бордысь суредъёсыз пукон вылэ тупса куя. Тазын вуын пыласькыкуз буль-буль каре, пуке, уя. Мумиз доры лушкем лыктэ, солэсь пыдзэ юн чепыльтэ. Вераськемез со пышкылэ, тэтэ карса кема сылэ. «Бырод таин, ёрмод таин», — шуса, мумиз весь сюлмаське. «Султэ, ӵукна, уг изь уин», — ас нылыныз со вераське. Будӥз ке та, ми кадь уз лу, выль улонэ шонер лобӟоз. Ми кадь кышкась, пеймыт уз лу, пионере, киме пыроз. Нылы султэ. Борддор шоры пичи кизэ каллен мыче, отысь тодма со Ильичез. Мыныны турттэ суред доры. Айно нимо нылы будэ. Куддыр кырӟа, куддыр бӧрдэ, гожъяськыкум азям тубе, книгаосме кеся, шудэ. Туж мусо кылбур. Адӟиськом, Кузебай Герд зэмос лирик, но со ас вакытаз вот инъет сётэ пӧртэм, пӧртэм удмурт кылбуретлэн шӧмъёсызлы, ӧръёсызлы, нылпи литературае но тани пыртэ кадь, гожъяськисез но лыдӟисез. «Завод» поэма, солэн воксё мукет мылкыдоез, сыӵе кыӵе ке но гражданской куараё кылбуръёсыз но, сыӵе лирической кырӟан кадь кылбуръёсыз но, солэн туж, туж, туж паськыт быгатонлыкез вал. И со зэм но классик, и зэм но туж быгатӥсь автор. Вот удмурт литератураез куддыр шуо укыр примитивной, укыр огшоры, но мыным потэ, нырысь ик со литературалэн, литератураез котьку дунъяны кулэ кыл пушкын. Вот шуом, удмурт кылын кыӵе со ӟеч чузъяське, макем со каньыл чузъяське. Вот мон понна тӥни та кылбур туж, туж каньыл, туж вольыт, туж чебер чузъяське удмурт кылын. Нош кыкетӥез ужпум ини, берыктыны сое кулэ озьы ик чебер, озьы ик быгатыса. И вот ӵемысь мон шӧдӥсько, шуом, удмурт кылэз берыктӥськод ке мукет кылэ, кыӵе ке но солэн, быре солэн маиз ке но, кыӵе ке обаяниез быре, вот со огшоры, но туж мур луэмез куддыр огшоры гинэ кыле. Ну вот, жаляса верано, сыӵе ужпум тоже сылэ асьме литература азьын чебер берыктыны сое. Вот Айно сярысь вань одӥг мынам веранэ. Кемалась ик ӧвӧл, ну, кӧня ке ар талэсь азьло мон интернетысь адӟи сыӵе кыӵе ке но комикс лэсьтӥсьлэсь суредзэ, кызьы Сандор Мох урочищеысь, со вот, тодӥськоды, кытын ыбемын вал Кузебай Герд, берло отын кыӵе ке но нуиськиз сыӵе эскерон уж, вот тӥни та тани репрессиос пумысен пӧртэм, туннэ нуналлы али ке но отын туж трос засекреченной сыӵе ватэм информация, асьмеос ум быгатӥське огшоры гинэ мыныны но тодыны, мар луиз. И вот одӥг тодосчи, али нимзэ но мон уг быгаты вераны, одӥг тодосчи эскерем отысь шедьтэм кыӵе ке но арбериосты, ну вот копаса утчам, яке кыӵе ке но тӥни со интыын, кытын огазе ватэмын вал тодмо муртъёс, ну вот вань со адямиос репрессировать каремъёс. И шедьтэм со отысь йырсын. И вот со йырсын вылын, представляете, гожтэмын вал Айно. Маин ке но вот сыӵе лэчыт маин ке но гожтэмын вал, начертать каремын, кызьы со шонер валэктыны, Айно шуыса. Вот, и мынам, мон тае адӟи но прямо юзыр-кезьыр мон луи та иворлэсь, малы ке шуоно, огласянь, конечно, карелъёс, финнъёс пӧлын Айно ним ӵем пумиське. Но ведь со репрессировать каремын адямиослэн ватэм интызы, да, и тодӥськом, Кузебай Герд отын ватэмын вал шуыса. И мон малпай, а вдруг вот со Айно со нылыз. Представляете, со йырсын Кузебай Гердлэн вал ке. В общем, туж со ваньмыз кышкемыт, тунсыко, и сое трос-трос кулэ на тодыны, эскерыны, мыныны отчы. Но вот эшшо одӥгез мӧзмыт ивор, мон тодӥсько, со адями, кин тӥни та раскопкаосын, эскеронъёсын выриз, жаляса верано, со, видимо, кыӵе ке но шедьтэм кулэтэм яке ватэм информациез, и вот даже солы, сое пытсэт сьӧры пуктӥзы 10 арлы. Вот алигес вот буквально кема ӵоже, дыр ӵоже кыстӥськиз со суд, и вот сое пуктӥзы 10 арлы. Так что сыӵе интыосын маиз ке но урод кужымез туж трос ай, и соин ик, оло, огшоры адями отчы мыныса уг быгаты, да, огшоры гинэ пырид но потӥд шуыса, и азьлань озьы ик улыны. Вот мар ке но тӥни сыӵе кышкемытэз туннэ нуналозь но быгатэ на тонэ вормыны и улондэ тӥни сыӵе тӥни кышкемыт вамышен саптаны. В общем, ой, та сярысь вераськыны но, малпаськыны но кышкыт, и, конечно, бадӟым та трагедия. Вообще Кузебай Гердлэн улонэз и мукет асьме озьы янгыше уськытэм гожъяськисьёсмылэн историзы, соос сярысь тӥни та тодэммы, со туж бадӟым, али ке но вӧсь каре, асьмемыз вӧсь каре, сюлэмез вӧсь каре, но бадӟым трагедия луэ. Вот мон малпасько, нокытчы но со вӧсь ӧз на ышы, со весь ветлэ ай асьмемын ӵош. «Лёгетъёс» сборник, 100-тӥ ба. 1931-тӥ арын потэмын ини таиз бичет, «Дас ар» поэма татын. Ну, сӥземын со удмурт шаерлы, озьы ведь. Эрико удмурт шаер туннэ дас арес, дас арес, дас арес. Телефон, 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 эн дугды, жингырты тон. Мед кылозы дунне СССР калыкъёс, ужасьёс, куанеръёс, ляльчиос, кесямын удмуртэз ибыса возем сиез. Тӥямын удмурт ляльчиез, вирасьлэн шиез. Жингырты вань гуртъёстӥ, каръёстӥ, кыдёкысь пеймыт шаеръёстӥ, виемын сьӧд кый, сьӧд улон, толон. Эрико туннэ удмурт шаер, дас арес, дас арес, дас арес. Но татын зэм но 20-тӥ аръёслэн, ну, 31-тӥ арын ке но, вот со мылкыд, со тулкым шӧдӥське на та поэзиын. И мон малпасько, со кылбурет лыдӟисьлы тунсыко потӥз 60-тӥ аръёсын но, зэм но ведь 60-тӥ аръёсын выль сыӵе оттепель шуиськом, выль сыӵе поэзилэн выль шӧмыз, и со авторъёс, соос, поэтъёс, Москваысь поэтъёс, зэм но нош ик выль шӧмын, выль энергиен, сыӵе егит кужмын кутско гожъяськыны. Но тодӥськоды тӥ ваньды соосты: Евтушенко, Ахмадулина, Рождественский но мукетъёсыз. И огласянь, вот Кузебай Гердлэн кылбуретэз актуальной луэ со вакытлы выльысен, малы ке шуоно удмурт лыдӟисьлэн, егит, чебер удмурт калыклэн тодэмез потэ вунэтэм но туж яратоно авторъёссэ, удмурт кылбуретэз но удмурт литератураез кутскисьёсты. Сыӵеос пӧлын но Ашальчи Оки, 32 копейка сылэ, татын тани 40 копейка сылэ, малы ке нош ик дунъёс дунтэмаллям, видимо, кыӵе ке инфляция луэ, малы ке шуоно мукет тани бичетъёсты учкылыку, соослэн кык манет но дунзы вал, татын маке нош ик дунтэмамын. Туж чебер вылбамыз, тани учке ай, татын озьы ик зӧк, ой, аслаз меда гожтэмез, яке художниклэн. Тӥни та зӧк вылбамо книга. И вот Гердлэн, конечно, туж трос, ну, ӵошатыса, трос кылбурез кылемын, нош Ашальчи Окилэн, нырысетӥ удмурт нылкышно гожъяськисьлэн, кызьы тӥ тодӥськоды, кылемын 36, 37 гинэ кылбурез. Вот мон весь сураськисько, 36 яке 37. Коть эн лыдъя. Маиныз тунсыко эшшо та книга, татын вань Трофим Борисовлэн но Гердлэн, но Наговицынлэн ватсаса верамъёсыз Ашальчи Оки сярысь. Но учкисько ке, тани кылбуръёсыз ӧвӧл пыртэмын хронологияя, кызьы соос кылдӥзы, сураськыса, ну вот 24, 25 тани пумаз, 19, 25 шораз, куар потон толэзе. Чия поэт сяська иське 25-тӥ ар, тӥни таӵе тани, кызьы со шуод, висъямын кылбуръёсыз темаосъя, оло, учком на пыр-почгес, но суредъёсыз но вань. И эшшо, конечно, мыным кельше кыӵе ке но татын оформлениез туж мусо, тодкоды-а, сыӵе кие кутымон, нылъёслы кельшымон, пиналъёслы кельшымон, егитъёслы кельшымон, сыӵе шрифтэз бадӟым ке но ӧвӧл, мон малпасько, ну, со вакытэ мода но ӧй вал бадӟым шрифтъёслы. То есть али тани куддыр малпаськиськом, удмурт книгаез поттыку, трос лыдӟиськись арлыдо калык бере, малпаськиськод ни, так, та книгалы дыр бадӟым букваосын поттыны кулэ. «Даур» нимаське. Ну вот Окилэн бичетэз потэмын 1968-тӥ арын. Шӧдӥське, вот таиз 60-тӥ аръёслэн кутсконазгес, таиз пумазгес, кыӵе ке эрикогес, гань-ганьгес, туж чебер, мусо Акилина Григорьевналэн тӥни татын туспуктэмез, пересь дыръяз со сыӵе туж харизматичной нылкышно вал, тамак кыске вал, нуллэ вал туж аспӧртэмлыко сыӵе йырси пунэтъёс, керттэ вал вылӥе, и ярато вал дораз ветлыны Алнаше удмурт писательёс, ветло вал, гожъяло вал со сярысь, верасько вал соин, и тӥни сыӵе тӥни анализ кыӵе ке кылдэ ини асьме нырысетӥ но со вакытысь но авторъёслы оскисько, соослэн произведениоссылы, и со азькылъёс пыро книгае. И вот 30-тӥ, 40-тӥ аръёсы потась книгаосты учкиськом ке, отын ведь совсем, совсем ӧвӧл азькылъёс. 20-тӥ аръёсты вообще уг вераськы. А вот татын тани Ашальчи Оки сярысь бичасез гожтэ Пётр Кириллович Поздеев, тоже туж дано, туж йӧно удмурт гожъяськись, со сярысь вераськом на, тани татын бичетъёсыз вань. Ну вот тани Пётр Кириллович туж кулэ луись информация сётэ лыдӟисьлы, кыӵе ке но выль, кыӵе ке контекст сётэ со, тани лыдӟиськом но выль тодон-валан басьтӥськом. Удмурт поэтессалэсь гожъямъёссэ асьсэ кылын али лыдӟо ини татаръёс, комиос, мариецъёс, мордваос, осетинъёс, чувашъёс, эстонецъёс, якутъёс, венгръёс но финнъёс. Солэн творчествоезлы шунытэсь чуръёссэс сӥзизы учёнойёс Баушев, Ленинград, Мункачи, Будапешт, Жан-Люк Моро, Париж, но асьме удмурт литературоведъёс Ермаков но Кралина. Вот сыӵе сётэ ни со татчы оглом Ашальчи Оки сярысь тодон-валан. Ашальчи — чебер кыл, сое вераськод ке, син азе соку ик пуксе удмурт шарлэн тусыз. Пӧртэм сяськаосын пужъятэм возьёс, тылобурдо куараосын тырмем арамаос, воринъяськыса кошкись шуръёс, ӵуж бурчин кадь тулкымъяськись ю буссы, гуртъёс, шундыё нуналъёс но толэзё уйёс. Шӧдӥськоды луоз, макем яратыса гожтэ Пётр Поздеев Ашальчи Оки сярысь, но татчы ик нырысетӥ кылбурзэ пыртэ: «Тон юад мынэсьтым». Сыӵе кылбур диалог Ашальчи Оки но Кузебай Герд. Зэм но, вот Ашальчи Окилэн, Гердлэн кадь ик кылбуръёсыз мур пыремын удмурт адямилэн ДНК-яз, вираз, сюрес дурын, нюлэс, кызьы ай со вал со кырӟанъёс, ой, кӧня кылбурез кырӟан луэмын, и со кылбуръёсты ваньзы ярато кадь. Соин ик мон малпасько, 36 кылбур гожтӥз, но вообще со нокызьы но уг вера, талантэз ӧжыт вал шуыса, яке, кызьы ай шуод, ӧжыт ӧвӧл со, масштабзэ ке учконо. Вот Ашальчи Окилэн кылбуретэз со ӧжыт, но со сыӵе трос. Мукет сямен уд но вера. И берыктыны но сое трос кылэ луиз, чапак компактностезлы луыса дыр, малы ке шуоно, вот Анна Беде берыктӥз, шуом, тани венгер кылэ. Малы ке шуоно, тӥни та кӧня ке кылбурез лыдӟыса, пыриськод со Ашальчи Оки тулкыме мылкыдэ, и всё, со тонэ со ворме, и огшокчемен кадь берыктэм потэ ини вань кылбуръёссэ. Туж таланто нылкышно, и пусъем потэ на, со быгатӥсь вал, Герд кадь ик, аслаз пӧртэм жанръёсын быгатыса гожъяськиз со, гожъяськиз со кылбуретэн но, кылбур но гожъяз, и гожъяз со проза но. Тӥни татын мынам кытын ке но солэн бичетэз, 90-тӥ, 2000-тӥ аръёсысь потэм бичетэз, «Сылал тодэ ваёнъёсыз», со просто кыӵе ке но тоже шедевр, туж кинематограф, кино кадь син азе пуксе, соин ик мон тӥледлы ваньдылы сӥзисько, лыдӟе Ашальчи Окилэсь прозазэ, со серекъяса но мур вӧсь луэмез но со быгатэ гожтыны. А эшшо со классной нылпи гожъяськись, солэн нылпиослы сӥзем веросъёсыз, «Онисьлэн шудэз» шуом. Соос туж юморноесь, туж мусоесь. Мон соосты нырысьсэ лыдӟи 98-тӥ арын, куке Окилы 100 ар тырмыны кулэ вал, тырмиз. Соку потӥз нырысетӥез «Ашальчи» журналлэн номерез, и вот сое дасяку, чапак анае но редакция бичазы Ашальчи Окилэсь веросъёссэ. Поттӥзы соос сое журналын. Туж тунсыко журналъёс, ой, веросъёс. Ну мар, ойдолэ выжомы табере ини 60-тӥ аръёсы кисьмам но быдэ вуэм, шуом, гожъяськисьёс борды. И нырысетӥез ик тани Пётр Поздеев, кудӥз Ашальчи Окиез калыке поттыны юрттӥз. Пётр Кириллович сярысь тодӥськом, со Эгра ёросысь Кабачи гуртын вордскиз шуыса, кӧня ке лыдӟом тоже со сярысь. Ну, Поздеев, конечно, нырысь ик тодмо луэ фольклорист, удмурт кырӟанэз люкась шуыса. И тодӥськоды-а, со ведь бадӟым удмурт тодосчи, туж бадӟым. И малпасько, юнме гинэ асьмеос, удмуртъёс, ум гажаське, но ӧжыт туж тодӥськом асьме сыӵе тодосчиосмы, югдытӥсьёсмы сярысь. Тани мон алигес вал Кабачи гуртын, и отын вань библиотека, со одӥг висъетэз сӥземын Пётр Поздеевлы, вань эшшо музей, мукет музей люкетэз, кызьы мон тодӥсько, Вера Никифоровна Чиркова отын ужа. Вот мон малпасько, луылӥды ке Кабачи гуртын, пыралэ одно ик. Кӧня ке лыдӟо Поздеев сярысь, кин со сыӵе. Поэт, прозаик, фольклорист, вордскиз 10-тӥ апреле 31-тӥ арын, тани 60-тӥ аръёсы егит мурт, 30, 35, 30, 34, 36, 37 аресъем воргорон поттэ бичетъёссэ. Крестьян семьяын, кыл но литература факультетэз но аспирантураез заочно быдтэмын Удмурт пединститутын, Эгралан ужамын, «Светлый путь» газетын, озьы ик «Молот» журналын, поэзия но критика ёзэтын, «Удмуртия» издательствоын, но 86-тӥ арысен творческой ужын. И кылбуръёсын но загадкаосын: «Пичи пӧйшурась», «Маленький охотник», «Визыл» поэма, солэн ужъёсыз. И татын тани ӧжытгес гожтэмын, но вот Поздеевлэн мукет но ужъёсыз вань, и со трос бичамын кырӟанъёсты, тани Вало дурысь кырӟанъёсты бичамын со, и ойдолэ учкоме табере солэсь книгаоссэ, конечно, со вакытлы со вал ай, ну, кутскись, егит автор, шуом, тани «Зоринча» нимаське бичетэз, сыӵе мелованной, туж чебер бумага вылын, 4 копейка гинэ солэн книгаез сылэ. И адӟиськоды, да ведь, 60-тӥ аръёсы кыӵе классной, чебер, яркыт, сайкыт вылбамъёс пото. Туж пичи та книга, прямо вот, кызьы ай шуод, сыӵе «Ӟечбур» газетын книжка, нылпиослэн книжкаос пото вал ук, но татын вал тямыс бам, а татын тани, шуом, ну, кӧня бам татын? 30. 32 бам. И даже, видимо, в целях экономии тани пуштросэз но поттэмын обложкалэн бераз. Пуштрос кыл соку ӧй на вал, содержание. «Утренняя звезда» шуыса берыктӥське. 65-тӥ арын потэм книга. Ойдолэ лыдӟом марзэ ке но Пётр Поздеевлэсь. «Зоринча». Чебер ним озьы ук. Ой, учке, кыӵе со татын егит, мусо гинэ, воксё ненег автор сярысь. Вот зэм но туж умой, куке книгаын тани егит авторлэн но уже азькылэз вань, кыӵе ке но валамон ини, кин со. Кылбур гожъян удысын мыным уно юрттӥзы но юртто удмурт калык кырӟанъёс, ӵем дыръя вералля поэт. Зэм но, Поздеевлэсь кылбуръёссэ лыдӟыса шӧдӥськод, макем матын луо соос калык кырӟанъёслы. Поэтлэн нырысь кылбуръёсыз печатласькизы «Ӟардон», «Калык куара», «Егит сюлэм кырӟа» сборникъёсын но «Дружба народов», «Смена» журналъёсын. Герей гуртын, пе, вордӥськем. О, а мон гожъясько вал Кабачи гуртын. Ну вот, макем трос лыдӟиськод, сокем трос тодӥськод. Поэзия наука уг вала жалянэз. Шуэ со: ужа, ужа, эн тоды жадёнэз. Поэзия ӟег нянь со, солэсь уд ымы весь. Поэзия кырӟан со, ноку уд ӵыд солэсь. Поэзия улон со, поэзия шунды. Сотэк музъем но космос уз адӟиське шулдыр. Ой, мыным туж кельше, эшшо тани та кылбурын шӧдӥськоды луоз вакытлэн шокамез, кыӵе ке вакытлэн тодметъёсыз. Вот космос юнме ӧвӧл ведь та кылбурын. Куке нылпи литератураез эскерим, соку но туж трос космос вал. Музъем но космос уз адӟиське шулдыр сотэк. Ну, конечно, Вань сыӵе гражданской пафос, шуом, трос кылбур сӥземын Родиналы, и мукет ласянь кыдёкысь шаеръёсты но тани адӟемез потэ. Озьы кылбурез нимаське «Кыдёкысь шаеръёсы». Ну, кык чур Россия кылбурысь. Россия, Россия, советской страна, тонэ-а уд гажа, уд шуы мынам, тынад-а ӧвӧл бен вӧлмыт лулъёсыд, муресь шоръёсыд-а уг бызь озмыд. Зэм но туж кырӟано, туж сыӵе гур вылэ пуксе, озьы ук. Ой, колхоз бусыос, вырйылысь пужымъёс, туж батыр адӟисько, вож баблес йылъёссы лызинме пыкисько, мон отӥ ортчыкум дугдыса сылӥсько, аныкай шаерме шыдытэк учкисько. Кыдёкысь шаеръёсы. Ой, кылёз Кам дур улос вордӥськем интыосы, кылёзы вож нюлэсъёс, вунэтод-а соосыз. Мон быдэс кылбуръёсты тӥледлы уг лыдӟиськы, тӥляд асьтэлэн мед вот, мед кӧня ке но сыӵе любопытство, да, кыӵе ке но тунсыкъяськон мед пуромоз тӥляд, но тӥ мыноды но шедьтоды та авторъёслэсь кылбуретсэс. Шуом, чебер тон тусбуен, киыд зарни, сямыд шаплы. Шуом, усьтӥд тулыс уе вань сюлэмдэ гажанэдлы. Шуом, усьтӥд, нош ныл ачиз шорад уг учкылы, уг мадь, синмаськыны уго капчи. Ачид кельшод-а, вот ведь ма. Зэм но юмор но вань, сюлмаськон но вань. Таӵе тани бичет, 65-тӥ ар. Кыкетӥез. Таиз литературоведческой уж. Пыр-почгес учкыса, удмурт кырӟанлы сӥзем бичет. Но со озьы ик потэмын таӵе форматэн, мынам со кык но люкаськемын малы ке. «Удмуртия» издательство, 1967-тӥ ар. Вот татын Пётр Поздеевлэн научной интересэз адӟиське, но зэм но туж кулэ луись книга, малы ке шуоно, азинске удмурт наука, азинске удмурт этнографиез эскерон, война бере секыт аръёс ортчизы ни, вот кылдэ сыӵе луонлык ини муромытыны тодон-валанэз, пырыны удмурт калыклэн философияз. И вот та бичетын ик издательство пусъе: «Искусство но литература» сериын нырысетӥез издание Ермолаевлэн «Тынад эшед» поэзия книгаез потӥз 64-тӥ арын, таиз кыкетӥез. Авторез УдНИИ-ысь ужась Поздеев, отын мадe удмурт калык кырӟанъёс сярысь. Мылкыдэз лӧпкыто, сюлэмез вырӟыто. Ну, удмурт кырӟанлы та кылъёс туж тупало, озьы ик вань. Удмурт калык туж кырӟась калык, нырысетӥез ик предложение, татын тань Поздеевлэн озьы ик шуэмын: удмурт калык кырӟась калык. Кыӵе со веран но вань, удмурт адями вукоысь бертыкуз но кырӟа, яке кытысь бертыкуз со кырӟа. Ну, зэм но со котьку кырӟа. Мон тани уж дуре мыныку ум кырӟасько, уж дурысь бертыку ум кырӟасько. Шуд серекты, шуд серекты, шуд серектэмед кылёз, кырӟа-вера, кырӟа-вера, кырӟам-верамед кылёз. Азькыл пуктэ Пётр Поздеев. И сыӵе яратыса гожтэ удмурт кырӟан сярысь. Солэн крезьгур вогыръёсыз, арганлэн тӧдьы но сьӧд бирдыосыз вылэ кадь йӧтскыло адямиослэн вирсэръёсазы, мылкыдэз бурдъяса, сюлэм пушкын чузъясько. Удмурт кылэз но удмурт кырӟанэз яратыса гожтэм научной уж. И гожтэмын туж огшоры кылын, валамон кылын, пыр-поч уг вера, но мон лыдӟо тӥледлы, кыӵе татын вань оглавлениосыз. Азькыл но пӧртэм типология, кыӵе кырӟанъёс, кыӵе удмурт гуръёс вань. Уж гуръёс, батрак кырӟанъёс, сирота кырӟанъёс, семья кырӟанъёс, кунокарон кырӟанъёс, сюан кырӟанъёс, рекрут но солдат кырӟанъёс, беглой, каторга но тюрьма кырӟанъёс, маскаръяськон но эктон кырӟанъёс, яратон но эшъяськон сярысь кырӟанъёс, Октябрь революция но граждан ож сярысь кырӟанъёс, выль улон, партия но Родина сярысь кырӟанъёс, лирической кырӟанъёс, мукет калыкъёслэсь асэстэм кырӟанъёс. Вот озьы люке. Татын кырӟан примеръёс вань, но соос трос ӧвӧл, но вераны кулэ, собере Пётр Поздеев поттэ на туж тодмо «Жингырты, удмурт кырӟан» бичетэз. Татын мынам со ӧвӧл, мынам со вань дорын. Зэм но, со мынам татын ӧвӧл. Но со сборник, со песенник тӥледлы тодмо луэ дыр ини, но зэм но ӧвӧл-а? Кызьы озьы, мон кылзасько вал, мынам татын вань книгаосы вань. Но вылӥяз татын вань бичетъёс, песенникъёс, но Поздеевлэсь, может, со отын. Ярам, Пётр Кириллович Поздеевлы мон лично аслэсьтым, аслам нимыным бадӟым тау шуисько солэн лэсьтэм ужез понна. Вот кызьы Ермаков, кызьы Кралина, кызьы Уваров но мукет фольклористъёс но тодосчиос бичазы но эскеризы удмурт кылосэз, озьы тани Пётр Поздеев но ужаз. И таосты, та адямиосты вунэтыны уг яра. «Вай бур кидэ», Трофим Архипов. Тоже туж тунсыко вылбамо книга, тани, ой, туж егит ай со татын, учке ай, кыӵе чебер. Егит дыръяз. Вообще, мон алигес адӟи, кин ай, вот, тоже сыӵе чебер потӥз. Афанасий Лужанин. Егит дыръяз, война дыре, сыӵе егит, сыӵе чебер, кызьы шуод, ӟуч кылын вераса, лишний вес уг на люкеты. Ну вот, тани татын но Трофим Архипов, ой, вождэс эн вае, ну, мон, конечно, тӥледыз али сурай, Георгий Архипов, Георгий. Потому что, конечно, Трофим Архипов туж тодмо прозаик, нош Георгий Архипов, со, кызьы адӟиськом, кылбурчи. И вот, мар учки мон та, мар ке тусызъя мукет шуыса, но вот потому что Трофим Архипов син азе пуксе сыӵе очкие но, ну, ум шуэ, меӵак чебер ӧвӧл, но кӧня ке сыӵе романъёсыз кадь ик сыӵе мӧзмытгес воргорон. Ас вакытаз, конечно, со литература туж тунсыко вал. Туннэ нуналлэн куронъёсыз, лыдӟисьлэн куронъёсыз мукетгес, тодӥсько на, университетын туж мӧзмыса лыдӟемъяськиськом вал Архиповез. Нош вот Георгий Архипов сярысь ойдолэ тодом. Быдӟым Отечественной война бере удмурт поэзиын уно выль нимъёс кылдӥзы. Соос пӧлын кутскем ужзэс аналтӥсьёсыз но луизы. Шонер вера, али но соос вань. Мукетъёсыз ялан выльзэ, асьсэ сюрессэс шедьтыны тыршизы. Поэзия сюресэ утчамысь ӧз дугды Пичи Пурга районысь Шорын Юри гуртын вордӥськем егит кылбурчи Гера Архипов но. Удмурт пединститутын дышетскыкуз, со Владимир Маяковскийлэсь но Михаил Петровлэсь адӟем карыса гожъялоз вал. Нош аслэсьтыз зэмос дышетӥсьсэ шедьтӥз. Глазов пединститутын дышетон но Тарту университетысь аспирантураын удмурт диалектъёс бордын ужакуз гинэ. Наука солы удмурт кыллэсь вань аспӧртэмлыксэ но чеберзэ рос. Туди. Ышти. Пумыз татын милем. Чеберзэ рос-прос тодыны, валаны юрттӥз. Солэн тросэз мичкыт верамъёсыз, лэчыт кылъёсыз, эпитетъёсыз, метафораосыз но ӵошатонъёсыз калык пӧлысь басьтэмын. Уф. Георгий, ну, татын гожтэмын на, али со улэ но ужа Яр селоын. Азькылзэ гожтӥз Пётр Поздеев. «Вай бур кидэ», «Дай правую руку». Мон понна сюрприз, сыӵе автор вань шуыса, зэмзэ вераса, кылэм вал мынам та нимез, но эшшо ик Тартуын дышетскем воргорон. Аспирантура, удмурт диалектъёс бордын ужакуз. Ну вот, дышетскем муртъёс, конечно, тросгес но тросгес луо удмуртъёс пӧлын. И дышетскем муртлэн кыӵе ведь проблема? Со дышетске но, со удмуртлыклэсь палэнске. Вот мон понна со тоже мукетыз удмурт трагедия. Одӥгез репрессиос, мукетыз вот удмурт да вообще любой, наверно, адями визьмо луэ ке, со уг ни быгаты, ну вот, огшоры адямиос пӧлын улыны, а мар-а, вот солы уг ни тырмы сыӵе визьзэ узырмытон понна уг тырмы солы среда, сыӵе тупась, сыӵе вот музъем, кудаз кисьмалоз, мае гинэ кидыс уд поны, ваньмыз будоз. Ведь кӧс музъем вылын, сыӵе урод музъем вылын номыр но уд буды, соин ик сыӵе визьмо муртъёслы но туж кулэ тупась инты. Вот соин ик, конечно, тросэз асьме дышетскем муртъёс кошко кытчы ке палэнэ, соос кутско утчаны асьсэлы тупасьгес улон инты, но вот уг ке шедьто соос яркыт сыӵе среда, соос, конечно, быгато ышыны. Туж тунсыко кылбур шедьтӥ, Петёфиен пумиськон. Шандор Петёфи со мадьяр кылбурчи. Вот адямилэн, кыӵе адӟиськоды луоз, сыӵе паськыт литературной контекстэз ини вань, и мар висъя, шуом, кутскись кылбурчиез, самодеятельной кылбурчиез но профессиональной кылбурчиез. Профессиональной кылбурчи со котьку азинске, со вошъя, тупатъя, выльдэ аслэсьтыз гожтэм произведениоссэ, со одӥг интыын уг сылы, и со дышетске. И вот тани мон понна, конечно, туж бадӟым комплимент, комплимент мыным, венгер кылэз дышетэм муртлы, но комплимент мон Архиповлы, авторлы верасал, адӟыса та кылбурез, Петёфиен пумиськон. Шандор Петёфи, эше, кытысь тон вуид? Тонэныд эшъяськыса мон бурдо луи. Венгер пи тон, ну шырчи, шоналскид, бырод. Мон удмурт пи, мон капчи, мон шудо-буро. Ӟеч-а, Петёфи эше, вай ук бур кидэ, вай ӟыгырскыса ӵошен потомы садэ. Вож садын отчы чирдэ, сяськазын ческыт. Гажанэ отчы дыртэ, кизили, яркыт. Пуныос но кионъёс садамы ӧвӧл, бӧрдонъёс, куректонъёс тодамы ӧвӧл. Шандор Петёфи, эше, вай ук бур кидэ, вай кунулскыса ӵошен учкомы садэз. Малы нош садэ, шуид, потомы, кыре, сай улэ, ыше, шуид, куараед быре. Сёт гажанэдлы, шуид, палаштэ, утёз. Калыклы тыршись луид, гажанэд витёз. Петёфи тон, Петыр пи, ялан егит пи. Кин шуиз, ог 140, весь 26 на тон. Калыке потӥ тонэн, кылзӥськи-бӧрдӥ, калыкысь шумпотонэн крезьгурен бертӥ. Туж кузь кылбур, быдэссэ уг ни лыдӟы. Но вот Шандор Петёфилэн, тодӥськоды, кылэмды вань луоз, оло, сыӵе вакчи вал улонэз, но туж яркыт. Со мадьяр калыкез эрике поттон революцилэн, 1848-тӥ арлэн революциезлэн сыӵе кырӟасез. Со туж трос кылбурзэ сӥзиз эрико мадьяр кунлы, тодӥськоды, Австро-Венгрие пыре вал Венгрия, но вот туж кема дыр ӵоже со Габсбургъёслэсь висъяськыны выриз, сыӵе революция ӝутскиз венгер кылэз улӟытон пумысен но, малы ке шуоно, немец кыл быдэсак вормиз венгер кылэз, мадьяр кылэз, но Будапештын ог вакытэ чылкак немец кылэн гинэ верасько вал. Но вот сыӵе ӟырдыт сюлмо Петёфи кадь адямиос, соос утизы мадьяр кылэз. И мон малпасько, адӟем каре Георгий Архипов вот со адямилэсь, со калыкъёслэсь, мадьяръёслэсь, эстонъёслэсь. Та книгалэн туж эшшо вань чебер пусэз, татын вань автографез авторлэн, учке, гожтэмын со: «Гажано Геннадий Дмитриевичлы авторезлэсь, 2.6.37, Иж». И пус кинюртэмез вань. Геннадий Дмитриевич, кин меда со, шуак мон тӥледлы уг вера. Красильников ӧвӧл-а ведь со, со вакытлы кивалтэ-а вал со союзэн. Малы ке шуоно, та книгаос Татын тани печатез но вань. Союз, правление Союза писателей. Мон али даже эскеро. Геннадий Дмитриевич. Малы ке тодам ӧвӧл, йырам уг возиськы та информация. Да, со всё-таки Красильниковлы кузьмам книга, Геннадий Дмитриевич Красильников. Озьыен, вот, представляете, можно шуыны, Красильниковлэн библиотекаысьтыз, ну, союзлэн библиотекаысьтыз, таӵе тани туж синмаськымон пичи бичет. Ой, а тӥни та кылбурез, ну, наверно, кылэмды трос пол вань. Ой да коли, монэ келя, сопал яре потытозь, сопал яре потытозь но капка азям вуытозь. Сопал яре мон уг поты, сапегме уг пӧськыты, нош потӥ ке, мон уг берты, коть нош кытын кӧлыты. Нырысь келя, гуртэ вутты, монэ татчы эн кельты, сопал яре вуэм бере, адӟомы ни собере. Оли мынэ, коли сылэ, Олилэсь визьзэ сына, коли мынэ, Оли сылэ, Колилэсь сямзэ тона. Пӧяз, пӧяз нылыд пиез, шур сопала келятӥз, Коля кылиз, Оля пыриз, пилэсь нырзэ маялтӥз. Вот кызьы уд шу удмурт кылбуръёс гениальноесь ӧвӧл шуыса, мон понна та туж умой кылбуръёс. Соос огшорыесь, и соос сыӵе кылшудон, соос сыӵе куара шудон, ой да коли, монэ келя, Оли, Коли, сына, туна. Тани со Петефиез но берыкъя, Шандор Петефи удмурт кылын. Эрик но яратон. Эрик но яратон мынам вань улонэ, улон дунын шедьто тонэ, яратонэ, эрик понна мон дась тонэ но ыштыны. Чепыльтэ. Тон сяська ке, мон сяська модос. Тон лысву ке, тон нуныямъя мон ӝутско ялан, сяська будос, сюлэммы гинэ мед луэ огъя. Гажанэ, нош тон инме ӝутскид ке, мон пӧрмо пиштӥсь кизилилы. Ангелэ, я тон сопал дунне ке, тод, мон дась адэ но сюронлы. Шӧдӥськоды-а, кыӵе мадьяр лирикалэн шӧмыз мукет. Небытэз кыӵе ке но вот, кызьы ай, сыӵе выл шӧмыз, ну, какое-то вот внешнее такое, какое-то читабельное, вот это вот кыл ласянь туж удмурт. Нош пуштросэзлэн лэчыт пуштросэз, тавтология, мукет со, вот со мадьяр ӟырдыт сям, да, сыӵе ультиматумъёс. Мон адэ но пырыны дась, яке эрик понна мон дась тонэ но ыштыны. Сыӵе, ну, Петефилэн, опять-таки, котькуд мадьяр лириклэн, конечно, ӧвӧл та веранэз, да, но юнме вот уг быръы соосты Георгий Архипов, и мыным кельшо та берыктэмъёсыз, вообще, молодец. «Ӟег нянь», тоже Шандор Петефилэн берыктэм кылбурез. Малы ке пыраськод тон мемие, нянед тӧдьы ӧвӧл ук шуыса. Оло, дорад уг улы ке пиед, улэ дыр тӧдьы нянь но сиыса. Бен ӵок, меми, ӟег нянь ке но нянед, тон пукты могатэк сое азям. Сьӧрлон тӧдьы нянез сием сярысь 10 пол ческыт потоз со ас дорам. Вот таиз туж удмурт, малы ке шуоно удмурт фольклорын, вообще удмурт дуннеын, удмурт дунне шӧдонын, да, анайлэн ролез туж бадӟым. Вот анай сярысь вань, наверно, котькуд кылбурчилэн ӟеч кылбурез, чебер кылбурез вань. Азьлань мынӥськом. Кирилл Ломагин, эшшо одӥгез удмурт лирик, солэн но кык бичетэз, таизлэн но тани кык экземпляр. Ӵошатомы аръёссэ: 64-тӥ ар но 69-тӥ. Вот ойдолэ табере ӵошатом. 64-тӥ ар. 60-тӥ аръёслэн шорез, шорзы. Учке дизайнэз кыӵе, да, сыӵе вот оттепель, татын шрифтъёс, киын гожтэм кылъёс, суредам кылъёс, 64-тӥ ар, Кирилл Ломагин, «Тылсиос но вужеръёс» бичет, «Тылсиос но вужеръёс», 3 копейка. Таиз кыстӥське, оло ини, 70-тӥ аръёс пала, 69-тӥ ар, 12 копейка сылэ ини, дунояз. «Кошкиськом революцие». Ой, эшъёс, татын но туж чебер гожтыса кельтэм, татын тани гожтэмез ӧвӧл, а татын гожтыса кельтэмез вань. Яратоно эшелы визь-кенешъёс сётэмед понна, зол юрттэмед понна тау карыса, Кирилл К. Ломагин, 69, 21.11.69 года. И Ломагинлэн тани туспуктэмез но вань. Но нырысь всё-таки учком вазьгес потэм книгазэ, «Тылсиос но вужеръёс». Кылбуръёс. Кин меда суредъёссэ суредаз? Оформление Радыгина. Та автор вал ини, та суредась вал ини, художественный редактор Гура. Гура, Гура, уг тодӥськы. Ой, Кирилл Ломагин туж егит ай. Вот Кирилл Ломагинэз мон лично тодӥсько на, сыӵе арлыдо вакытаз ини мон сое тодӥсько, адӟылэме вань удмурт редакциосысен, югтӧдьы йырсиен, сыӵе ӝужыт, стройной, туж сайкыт адями, туж сыӵе обаятельной адями. Мон малпасько, Кирилл Ломагинлы трос синмасько вал нылкышноос. Со сярысь тани азькылын гожтэмын. Кирилл Ломагин вордскиз 33-тӥ арын Пурга ёросын Сундуково гуртын. Со районысь ик Бурановской семилетней школаез йылпумъяса, Ломагин дышетскиз Ижевскысь педучилищеын. Нырысетӥ кылбурез потӥз 56-тӥ арын «Советской Удмуртия» газетын. Флотысь военной службаысь бертыса, со заочно быдэстӥз сельскохозяйственной институтын дышетсконзэ. Та аръёсы газетын кылбуръёс, статьяос, очеркъёс печатлаз, трос кылбуръёсыз шекыче потӥзы. Ломагин гожъя лирической но сатирической произведениос. Солэсь «Егит сюлэм кырӟа» огъя сборнике пырем кылбуръёссэ лыдӟисьёс шуныт пумитазы. Та книга егит авторлэн нырысетӥ сборникез. «Егит сюлэм кырӟа» огъя сборник. А вот со, видимо, антология, потому что Пётр Поздеевлэн но отчы пыремын кылбуръёсыз. Мынам малы ке но вот коллекциям, шуод ини, ӧвӧл. Татын трос гинэ кылбур. Ну, Кирилл Ломагин поттаз берло аръёсы трос проза. Тодӥськоды-а, вот вань сыӵе плеяда, 90-тӥ, 2000-тӥ аръёсы гожъяськись авторъёс, кудъёссэ котьку пичияк отӥ каро вал, вот соослы ноку но инты уг тырмы вал, дыр, бадӟым сыӵе литературной журналъёсы, соос трос-трос гожъяло вал, поттало вал сыӵе самиздатгес книгаос. Но маиз шумпотэ, всё-таки соос пыризы удмурт литературае и быгатӥзы асьсэлы сайкыны удмурт классик нимъёсты. Ну да, конечно, Кирилл Ломагин со дыр ӧвӧл вот, ну, кин кадь, ну, Красильников кадь, сыӵе зӧк романист. Но всё-таки сое туж ярато вал лыдӟисьёс, сое туж трос лыдӟо вал районъёсын, и со быгатэ вал вот синкылиез пӧзьыртыны, солэн кытӥяз сентиментальной но сыӵе жанръемгес вал гожъямъёсыз, ӟыгыртыкъёсыд вань дыръя, ӟыгыръякъёсыд вань дыръя, ожысь ветеран сярысь, кыл сярысь, вот мон ачим сое ӧй лыдӟы, да, но мон тодӥсько вот со книгаос вань шуыса. Мон кӧня ке палэнскисько вал сыӵе литературалэсь, малы ке шуоно, мон пичи, ну, мон егит дыръя вот сыӵе авторъёс трос поттало вал, и мыным соос малы ке но вообще уг пото вал тунсыко. И вот али кызьы ке выль синмын, мон малпасько, выль синмын вообще учкысал соослэн гожъямъёссы шоры. Мар бен, кӧня ке пӧртэм пумо, шӧмо кылбуръёссэ лыдӟысал тӥледлы. Кӧня ке производственной, «Андан» нимаськись кылбур. Быдэс цехез югдытыса, дырын-дырын лектыл пушкысь, дырды вылэ шуккиськыса, бызе андан мартэн гурысь. Бадӟым цехе тыраз вӧлдэ, тылын шокась ӵушкес пӧсьсэ, шунды сямен пиштэ, шудэ ӵужыр пазя гизьыоссэ. Уг кысылы ноку мартэн кужмо бызе гурысь андан, мед станокен, машинаен шаермылы дуроз со дан. Лампа. Яркыт пиштэ мылысь-кыдысь, шуиз укно шунды сярысь. Мон кадь ик, ӵошатӥз лампа, но ӧжыт лябгес. Уг югдыты пеймыт уез. Таосыз кыӵе ке басня выллем ини, о. Пучы. Куарлы вожзэ поттӥз пучы, согиз пе салкымаз. Юркураныз тордӥз ортчыт, со путырак вордӟиз, ачиз но вож куарлы пӧрмиз. Кудӟем лудкеч. Шофёр лудкеч ужан висказ курытсэ юэм. Макем ӝог машиназэ гурт палаз нуэ, лобӟонъяз лудкеч малпаз: ӝог вутто гуртам пуме. Ну бен, ӝог вуттӥз сое выж пуме. Яратӥсько пе одӥгзэ. Толон со Нинаез келяз, туннэ вӧзаз ини Неля, азьвыл адӟем пе Дораен, Марусяен но Шураен. Ӝытлы быдэ пӧртэм сюрес, нош весь чирдэ одӥг гурез. Кинэ луоз пе тон сяна, Лида, Оля, Галя, Зина? Ну, татын зэм но шӧдӥське вот удмурт сатиралэн кутсконъёсыз, сыӵе пыр-поч тодӥськом, Лужанин со вакытэ басняос гожъя, Гай Сабитовлэн тоже, наверно, пӧлаз. Ну, мон, оло, мае ке но, может, мултэссэ тӥледлы верало, да, но вот мынам мар ке пельсьӧрам тани тодэ ваёнъёс вань удмурт литература сярысь огломак, и мон тӥледлы верасько, и озьы ик тӥ сямен ик дышетскисько тӥни та бичетъёсты лыдӟыса. Туж трос кылбуръёсыз сыӵе вакчиесь, сыӵе кӧня ке шиё, мечкытӥсь, исаськись. И мон даже малпасько, татын почти ӧвӧл лирика. То есть сыӵе авторлэн вообще-то мукетгес шӧмо поэзиез. И со, кстати, умой, куке асьмеос лыдӟиськом но адӟиськом авторлэн вань аслаз ымнырыз шуыса. «Кошкиськом революцие», тӥни та тани чылкак мукет шӧмо, и мон тӥледлы верало та поэма шуыса. «Идём в революцию», кыӵе буквально берыктэмын нимыз. Мыным потэ, чебер ӧвӧл берыктӥллям ӟуч кылэ, «Идём в революцию», маке со туж буквально, да. Ну, ас вакытаз, конечно, может, сыӵе буквально и кулэ вал, «Кошкиськом революцие». Поэма, но со сяна татын тани кӧня ке кылбурез вань, «Пурга ныл», 31-тӥ бам. Лириказэ утчасько просто. Кельшо мыным Пурга палъёс, зарни лудъёс, паськыт возьёс, тужгес мусо татысь нылъёс, огзэ пыдлон сюлмам возё. Постол дурысь кызьпу кадь со, веськрес чырткем, чагыр синмо, венья садысь улмо кадь со, адӟид ке, ох, эше, паймод. Ужын соин ми эшъяським, ӝытсэ но огазьын ялан. Лушкем гинэ мон синмаськи, нош со ваньзэ шӧдэм, валам. Палэнэтӥ ортче пилем, яркыт шунды Пурга вадьсын. Кыӵе усто ӵошен милем, кыӵе мусо потэ гуртсы, соин ик пырак мон шуо: пилэн огназ шудэз ичи. Сӥзьыл сое дорам нуо, яке татчы кылё ачим. Сыӵе чёткий финал, чёткий финал. Мыным та кылбурын кельшиз эшшо кызьы ке геополитической, ну, геополитической ӧвӧл, географической, мар-а, лирика, кызьы со быгатыса пыртэ постол но венья гуртъёсты, кӧня ке тодэ лыктэ тани Богдан Анфиногеновлэн вань ук Пурга гуртъёс сярысь кылбурез, сыӵе рэп, а татын тани чебер нылэз ӵошатэ постолысь кызьпуэн но венья садысь улмоен. Вообще тунсыко. Тунсыко кылбуръёс, мон малпасько. Адями вал со тунсыко. И тани мынам песянае но Лидия Дмитриевна, мон малпасько, кӧня ке синмаськемын вал Кирилл Ломагинлэсь, эшъяськизы соос, и кызьы ке кусып возизы, и берло но тани уже пересьмемзы бере, куке соос удмурт редакциосын тани быгато вал пумиськыны, шуом, кызьы ке ужрадъёсын. А ведь сюрессы маин ке но кельше соослэн, тани кыкназы 60-тӥ, 50-тӥ, 60-тӥ аръёсы гожъяны кутско, но гожъясько соос сатира амалэн туж трос, и берло выжо ини кыӵе ке но мукет но жанръёсын. Оло, сыӵе мургес лирикае но выжо ини. Эшшо одӥгез мынам яратоно удмурт гожъяськисе Анатолий Уваров, солэн наследиез озьы герӟаськемын венгер кылэн но сыӵе эскеронъёсын, и литературоведческой кыӵе ке но солэн гожъяськон палыз но вань, кӧня ке малы ке книгае погмаськем, Союзын на погмаськем, татын на погмаськем. Пӧртэм стопкаосы тырыку меда погмаськыса вуттэм. Учке, сдержанный дизайн, уг тодӥськы, асьсэос-а быръё вал буёлъёсты. Но учке ай, соос ваньзы, та книгаос, одӥг стилен потаны кутскизы. И со ваньмыз 60-тӥ аръёслэн пумаз ини, воксё одӥг гребёнкае сынамъёс. Так, «Вуом али». Поттэмын озьы ик 1969-тӥ арын. Анатолий Уваров, со татын тани ЧБ сьӧдо тӧдьыё туспуктэмын, кӧня ке пуке сыӵе, синмыз как будто буямын сьӧдэн, кӧня ке даже тодам вайытӥз Врубельлэсь демонзэ. Пуке, учке кытчы ке но, малпаське, зэмос поэтической лул, малпаське, мур малпаськонэ усем, но вот, мар меда егит сюлэмлэн, мар меда егит муртлэн сюлмаз лэсьтӥське, ум тодӥське. Анатолий Николаевич Уваровлэн «Ӧтисько куное» нырысетӥ книгаез потӥз 64-тӥ арын. Вот мынам со татын ӧвӧл, но тӥ оске мыным и азькыллы. Сборнике пыртэмын берло аръёсы гожтэм сатирической кылбуръёсыз, соос пӧлысь куд-огезлы композиторъёс музыка но гожтӥзы ни. Уваров вордскиз 33-тӥ арын Алнашын. Сизьым классэз йылпумъяз вуж ю бера семилетней школаын, одӥг ар колхозын ужаса, ремесленной училищее мынӥз. Отын токарь специальность басьтыса, ньыль ар Глазовын ужаз, ӝытъёсы пумен дышетскиз. Удмурт педагогической институтысь историко-филологической факультетсэ заочно быдтӥз. Али со Москваын дышетске, наукаосъя академилэн мировой литература институтэзлэн аспирантураез. Ну, вот адями мынэ дышетскыны Москвае яке Тартуэ, ой, соин ик вот сразу адӟиськом, шӧдӥськом ни, макем паськытгес луэ адямилэн, авторлэн гожъяськон дуннеез. И Уваров мон понна маин тодмо? Со тодмо Бернат Мункачи гожъяськисьлэн, фольклористлэн, туж тодмо венгер тодосчилэн, лингвистлэн удмурт кылын бичетэныз, сое дасяменыз, и со потӥз 80-тӥ аръёслэн пумаз, вот отын со мынам ӝажын кылле но, шораз учкисько. Берыктэ венгер кылысь Анатолий Уваров ачиз, дышетске, дышетэ венгер кылэз, и соин ик, конечно, солэн вот паськыта тодон-валанэз, и со удмурт литературалэн ӧраз уг ни эскеры, со сыӵе огъя компаративистика, сыӵе паськыт ӧрын мынэ ини, литератураез чакла ини со мукет литератураосын ӵошатыса. Анатолий Уваров «Дунай тулкымъёс Кам ярдурын» книгалэн бичасез но берыктӥсез, троссэ кылбуръёсты тоже ачиз берыктэ. Ну вот, кытысь кутске поэт, юан пуктэ. лыдӟиськом. Вот со кутске 60-тӥ аръёсын. Вообще тросэз тани асьме литератураын тросэз автор сыӵе волнообразно соос кылдо, 60-тӥ аръёсы сыӵе тани ӝутско. Но 20-тӥ аръёсы, 60-тӥ аръёсы, 80-тӥ, 90-тӥ аръёсы сыӵе зол лирика. Вот со озьы тулкымъёсын, тулкымъёсын. А со ваньмыз герӟаськемын, конечно, улонэн, куке застой, соку тып-тыпгес луэ литература но, куке вот кыӵе ке но ӧръяське улон, сыӵе ӟырдыт, шӧмо улон луэ, соку лирика вылын нырысь ик, туж, лирика, со ведь туж сыӵе ӝог реагировать карись род, литературалэн родэз. Потому что романъёс, там, маръёс кема гожтӥсько, вот кылбур со али кылдэ. И вообще туала драматургия но со сыӵе ик. Но классическая драматургия тоже туж кема кисьмась пьеса, кема кисьмась произведение. Ну вот, эскеромы Анатолий Уваров лириклэсь одӥгзэ кылбурзэ. «Янгышады тӥ, тушмонъёс» шуыса кутскись кылбур. Ми тодӥськом калыкъёсмес мыскылляды, серекъяды, соку ӝужась кизилимес лекатӥды сантэмады. Я кин бен, тӥ кесяськиды, Россиез вырӟытӥсь луоз? Пеймыт сэргы уз ву шунды, кыӵе со вал, сыӵе кылёз. Янгышады, янгышады. Юнме луиз ултӥямды. Ильич но партия сюлмысь малпаськизы шудмы сярысь. Калык басьтӥз ас шудбурзэ, али пусъе юбилейзэ. Калык властез сэрпалтыны котыр ласянь тӥ ӝутскиды. Егит кунмес кекатыны ожалскылӥз юрӟым киды. Интервентъёс, тӧдьы-кыйёс, Колчак, Юденич но Махно, кӧня меда вал тушмонъёс, ӝутским, вормим. Со вормонмы милем дуно. Янгышады, янгышады. Юнме луиз пӧсекъямды. Вуэ ӧз вый, тылын ӧз быр, ожын кыдаз милям шудбур. Шугез-лекез, шимес-дырез асьме союз вормиз огназ. Секыт ожын ми фашизмез ассэ быдтӥм, аслаз гуаз. Янгышады, янгышады. Планлы кылиз уйвӧтады, планды. Али советской калыкен ӝыны дунне мынэ ӵошен. Вот таӵе кылбуръёсты лыдӟыку, юан кылдэ актуальностез сярысь. Вот али 2022-тӥ аре макем со актуальной. И ог ласянь со туж актуальной. А мукет ласянь как будто вообще потэмын модаысь. Сыӵе дыръя, дыр, фамилиосты кулэ воштыны мукет нимъёсын. И кызьы ке но, оло, со сюбег контекстэн ӧвӧл герӟано, чуть-чуть паськытгес учконо. Тани тае лыдӟыкум но мынам сыӵе, как будто диалог Кузебай Гердэн, о, тоже Ильич, сыӵе бадӟым образ, и Кузебай Гердлэн 10 арес ке вал, татын тани Удмурт кунлы тырме ини, яке оглом советской властьлы, о, али пусъе юбилейзэ шуыса кылбурчи гожтэ. «Куашкам», кавычкаен. Кинлэн кызьы, валантэм со, нош милям, гуртмылэн, кушем нимыз луэ Куашкам. Малызэ умой тодо на пересьёс, верало тае ымысь ымэ соос. Бен вылэм сыӵе улон азьвыл, эшъёс, музъемлы вожмаськиллям вашкалаос. Кӧчоно ке, кошконо ке выжыен, пус пукто вылэм мукет азе гуртэн. Сьӧд нюлэс шорын огпол Гербер азьын кык пусъёс ватсаськемын пе огазьын. Одӥгез Вуж Каксялэн, нош мукетыз Юбера гуртлэн вуэм татчы киыз. Кин азьло, солы медло, шуэм сямен, уй-нунал ужам Какся калык дэмен. Шур дуре чурен пуксем сизьым юртъер, учкымон луэм вылез гуртсы чебер. Юртошур Какся ним сётӥллям солы, нош сыӵе нимен гуртэз тодӥсь ӧз лу. Йыркурен уин лыкто юбераос, кыскало липет кутэтъёссэс соос. Нош ӵукна выль пуксемъёс куалектэмын, Липетъёс быдэс гуртлэн, пе, куашкамын. Со дырысь бускель калык пӧлы пыӵам гуртмылэн ситэм-сантэм нимыз Куашкам. Милемыз нош валамтэ пыр вуж сямен куашкамъёс шуо, котыр гуртъёс дамен. Шуонзы ке ӵок, йыркур уг лу милям. Юнмаса йыгмыт азьлань мынэ Куашкам, бен азьло выллем ик вуж нимыз гинэ, нош улон-вылон чылкак мукет туннэ. Маин ке но кылем кылбурлы но кельше, отын оглом кун сярысь ке, татын вот одӥг гуртлэн примерез. Куашкам бордысь йыгмыт сылӥсь, йӧн-йӧн азинскись гурт, мер, общество доры вуэм удмуртъёс. И вот зэм но, мон одӥг ласянь со адямиослы, со поколениелы, Поздеевъёслы, Уваровъёслы мон искренне сыӵе завидовать карисько, малы ке шуоно, вожасько, малы ке шуоно, соос ведь оско вал, и соос дыръя удмурт кыл, удмурт литература, удмурт мер улон туж зол азинске вал, удмурт наука мынэ вал азьлань, потӥзы туж рос-прос этнографической но, исторической но ужъёс, эскеронъёс. Ну вот, тани Домокошлэсь ик бадӟым чебер бичетсэ адӟиськом, да, вот наука азинске, удмурт литератураез эскерон азинске, гожъяськисьёс сыӵе трос, сыӵе трос вожвылъяськон, ӟуч сямен вераса, конкуренция. И вот Анатолий Уваров, со калык, со адямиос пӧлын, со топын, со вот, со пирамидалэн, со муртъёслэн плеядаязы, со адямиос пӧлын со одӥгез сыӵе туж данъяськымон, йӧно удмурт гожъяськись и тодосчи. Чупыргы Вася. Мон вань кылбуръёссэ уг лыдӟы, но кыӵе ке но вот потэ вал басняосыз тани солэн, пычкылонъёсыз но, сӥзьылъёсыз но трос. Но вот зэм но и Уваровез но мынам лично адӟеме вань, и со но сыӵе вот туж обаятельной, небыт, туж сыӵе йыгмыт воргорон вал, вот сыӵе, тодӥськод-а, со бордысь со зол воргорон кужым лыктэ вал. Сыӵе синмаськымон, визьмо, туж, конечно, йӧно ас сяменыз, сыӵе удмурт литераторъёсмы асьмелэн трос, трос вал. Сюлэм шуг, ӧжыт воргорон гожъяськисьёсмы туннэ нуналлы. И со, конечно, оглом герӟаськемын туннэ вот глобализациен, удмурт кыллэн лазегомемыныз, малы ке шуоно, удмурт кылэн вераськисьёс ӧжытгес но ӧжытгес луо. Александр Вотяков, кӧня ке дыртысагес ини тӥледлы мон верасько, потэ вал ваньзэ вуттэм, но трос вераськыны уг лу, малы ке шуоно, лекциям туж кузь луоз. Александр Вотяков тоже одӥгез сыӵе яратоно удмурт лирик, и кыӵе солэн удмурт фамилиез, сыӵе куаш-куаш, Вотяков, удмурт фамилия. Удмуртов Александр, можно шуыны. Александр Дмитриевич Вотяков вордскемын 1938-тӥ арын Ижевск районысь Верх-Подшивалово гуртын. Начальной школаын аслаз гуртаз ик дышетске. Война кутскемен сэрен дышетсконзэ куштоно луэ, ужа колхозын, собере Советской Армиын служить каре, отысь бертэм бераз пумен ужа но, дышетске но. Кылбуръёс гожъяны кутскиз 48-тӥ арын, нош али сое нылпиос тодо ни «Ойдолэ бакчае», «Вить кузяме», «Иши» книгаосызъя. Таяз книгае пыртэмын авторлэн берло дыре гожтэм сатирической кылбуръёсыз. Али со ужа радиокомитетын. 69-тӥ арын озьы ик потэм книга, ваньзы соос одӥг стилен. И кыӵе тенденциез мон шӧдӥсько, со вакытлы туж модае пыро сатирической кылбуръёс, и туж тросэз егит авторъёс асьсэды эскеро юморын, сатира, туала стендаперъёс. Вот, ваньзы удмурт стендаперъёс: Уваров, Ломагин, Аллужанин, Вотяков, вот син азяды пукты да, мынӥськом ваньмы стендапе, а отын ваньзы удмурт кылбурчиос. Вот мар син шорам йӧтэ, со кылбурзэ ик лыдӟисько авторлэсь. «Бускельёс». Кык пиос уло-выло, ульчаысь артэ коркан. Одӥгез Пужей Олё, мукетыз Гондыр Иван. Туссыя уг верамон, сямъёссы укыр пӧртэм. А, туссыя уг верамон, сямъёссы укыр пӧртэм. Одӥгез лякыт, визьмо, мукетыз чылкак азьтэм. Ужамысь бертэм бераз Олё шыд но ӝук пӧзьтэ, нош Иван укно дураз чильымзэ бугыр поттэ. Олёен кышноеныз лэсьтӥзы ни вань ужзэс, Иванлэн тамакезлэсь уг на лу люкиськемез. Киное мынӥм айда, семьязэ Олё чортэ. Ку вуттод ни сиёндэ, кышнозэ Иван сизьдэ. Эшъёсызлэсь кыӵе сямзэс тодмалод ульчаысен. Олёлэн жон-жон юртэз, Иванлэн бекыртӥськем. Куашкам. Пырана табере. Сани, сани, сани. Точкаостэк бере лыдӟо озьы ик. Сани, тодскод-а мар? Ӧй тӧд, ма кар. Пуны басьто мон юлтоше, ведь со адямилэн эшез. Зэмзэ, одӥг нунал Макар пуны вайиз, кунян выллем. Куара сётэ азбар зурка, шоре учке, вырӟе сюлэм. Ваньмон дыръя эше доры пырем потоз вал куд-ог дыр. Нош капка азяз вуылыса, мон кошкылӥ берытскыса. Ачиз Макар ӝожке ни табере. Малы ӧд ву, пе, выль аре? Ваньмыз эшъёс, шуэ, берло дыре вунэтӥзы дорам сюрес. Пырысалмы, шуи мон Макарлы, но тон кузё ӧвӧл ни со юртлы, кузё отын адямилэн эшез — пуны. Сыӵе мусо но туж яркыт, а мар-а, пуксё вот удмурт адямилэн 60-тӥ аръёсысь шор, 20-тӥ даурлэн шорысьтыз сыӵе чебер суредъёс, и удмурт гурт, и удмурт адямиос, и ваньмыз со туж-туж мусо и туж яратоно. Мон малпасько, вот литература кельтэ асьмелы со вакытэз, со вакытлэсь тодметъёссэ. Ныр сярысь басня. Огпол чибинь кызьы ке кужмо слонэн пумиське. Пумиське но лулӟиське, паймыса ик вазиське: «Вот тыныд! Мар кузьда вылэм нырыд?» — вера али мыным слон. «Ми выжыысь ик-а тон?» Мон малпасько, суредъёсыз луысал ке та кылбуръёслэн, соос воксё детской литературалэн тоже сыӵе классика луысалзы. Туж классный кылбур, зэм но. Эшшо одӥг книга, таиз тани вазьгес потэмын, 61-тӥ ар, и тани даже бумагаезъя шӧдӥське 50-тӥ аръёслэн эшшо модазы, туж-туж мелованной, сыӵе кӧня ке майталэн зырам кадь даже со. Анатолий Волков, «Азвесь лысву». Тоже мусо чебер бичет, вож турын кадь, татын кыӵе ке унябейёс суредамын кадь, со турын вылэ «Сигнальный экземпляр» гожтэмын. Анатолий Волков, со татын тани туспуктэмез ӧвӧл на, но вань ини, тау шуиськом «Удмуртия» книга поттоннилы, вань ини татын азькыл. Анатолий Григорьевич Волков 34-тӥ арын Красногорье районын вордскиз, 52-тӥ арын Глазовысь педучилищеез быдтыса, удмурт пединститутэ дышетскыны пыриз. Институтлэсь исторической факультетсэ быдтэм бераз «Удмуртиысь комсомолец» газетлэн редакцияз ужаз, собере Советской Армиын служить карыса, выльысь со редакцие ик берытскиз. Али Волков Завьяловысь районной газетлэн редакторез. Кылбуръёс гожъяны кутскиз педучилищеын дышетскыкуз. Волковлэн кылбуръёсыз потылӥзы республиканской газетъёсын но журналын. Та книга егит авторлэн нырысетӥ сборникез. Мар тунсыко мыным эшшо потэ, вот, Красногорье ёросысь, али Красногорское шуиськом, али татын Красногорье вал ай со. Кӧня авторез тӥ тодӥськоды со ёросысь? Ӧвӧл ук соос. Анатолий Волковлэн тусыз кӧня ке мынам син шорам пуксе, мон сое адӟылэме ӧвӧл, но Тӥни та Удмуртиысь, «Писатели Удмуртии» справочникысь мон шедьто сое но тӥледлы возьмато. Вань эшшо Макар Волков, тӥ сое тодӥськоды. Тани Анатолий, учкелэ, паспортысь кадь туспуктэм, берло аръёсы. О, вот, кстати, ӟуч кылын татын кык кыл бичет сярысь, ойдолэ тодматском. Романтические краски в изображении природы, высокие чистые чувства лирического героя в сборнике «Азвесь лосву» говорили о незаурядности автора. Эта первая поэтическая книжка Волкова до сих пор не утратила свежести. Анатолий Волков откликнулся поэмой «Кыдёкысь возь вылъёсы» на далёкую целину, на патриотический почин молодёжи, едущей на освоение целинных и залёжных земель. Но та уже кыӵе ке 60-тӥ, 70-тӥ аръёсысь сыӵе выль тема, литератураын целина но гуртъёслэн быремзы. Кылбуръёссэ со гожъяны кутске 50-тӥ аръёслэн кутсконазы. И вот татын эшшо мон адӟисько, вордӥське со Дёбы гуртын, тодӥськоды-а? Дёбы гуртын, туж чебер. Мон отын «Удмурт дунне» газетын ужакум вал, корреспондент луыса ветлӥ. И со сыӵе пужымъёс пӧлы пуксем чебер уйпал удмурт гурт. И мон туж жалясько, Дёбы гурт али ӧжыт дыр потэ сыӵе егит удмуртъёсты, кин, шуом, пыриськысал удмурт ужъёсы, удмурт литературае но. Но вот Анатолий Волков Дёбы гуртын вордскем, сыӵе дано, Дёбылэн дано нимыз. Кыӵе меда кылбурзэ быръём тӥледлы, ой, татын учке, кыӵе ке но пусъемъёсыз вань, юанпусъёс, ниртэмъёс кыӵе ке но. «Выль председатель». Ну, 50-тӥ аръёсы гожтэм кылбур, лыдӟом, лыдӟо тӥледлы. Лымшор вакытэ гуртамы со вуиз, пыдын котыртӥз лудъёсмес, возьёсмес, лэчыт учкыло сайкытэсь синъёсыз, тыршо кадь пыртӥз адӟыны музъемез. Пыриз кебитэ, саессэ пужалтӥз, секыт молотэз туж капчи со ӝутэ. Ӟырда-манданысь тылгизьы пазьгиськиз, тышка но тышка, жадёнэз валатэк. «Шаплы ик», — шуиз со сярысь гурт калык, солэсь ужамзэ адӟыса кебитын. Ваньзэ ушъятэк возьматӥм ми солы: тани колхозмы, тыршеммы син азьын. Ваньзэ эскериз но шуиз со лачмыт: уно лэсьтэмын, нош кулэ уногес. 60 пуд, асьме музъемлы со ӧжыт. 120 ӝутоно гектарысь ю-няньмес. Дырто нуналъёс, ортчизы толэзьёс, усто быдэстӥм ми бусы ужъёсмес, зарни ю-тысен пачылмо кеносъёс. Нош выль председатель уг тод буйганэз. Кысэ ни льӧль, ӵукнаозь учкысал, ульча ворекъя электро тылъёсын. Дуно Москвалэн кырӟамез лайкаса, поръя уйшорозь сиялэ со мырын. Небыт куаръёсын дӥсяське улмо сад, буртчин вожъетӥн шобыртэ выль вылэз. Буйган мылкыдзэ палэнэ куштыса, ӝутэ председатель колхоз калыкез. Кыӵе ке Ӟапык Бутаров син шоры йӧтэ, сыӵе сверхчеловек, удмурт гуртэз ӝутӥсь, но зэм но сыӵе муртъёс вылын возиськемын колхозъёс, удмурт гурт. Тани мынам аслам но, алигес тодӥ, лыдӟи, ӵужанаелэн, Лидия Дмитриевна Черновалэн атаез, Дмитрий Данилович, колхозлэн председателез вылэм. Вот, Гондыркуш гуртысь, вот сыӵе тӥни туж сыӵе зол сямо, пе. Сыӵе вот, али малпасько мон, вот отысь ӧвӧл-а потэмын со сям, да, кыӵе ке вот, кыӵе ке вань напси, шуо на эшъёс. Ас сяменыз лэсьтоз, и зэмлык понна котьку. Мон тоже малпаськисько, ведь кытысь ке но вот сям потэ, сям ведь тоже семьяын пиналлы но пыӵа. Вот кытысь ке но со сям потэ, вот Дмитрий Даниловичлэн ӧвӧл-а со пытьыез, кельтэмез. кыӵе ке но тунсыко тани сӥзёнъёс пӧртэм авторъёсын перекличка, Малахит кылбур Бажовлы сӥземын. Батыр кужым, памятник, яратӥсько, кык эшъёс, вынъёс, эх, пӧяськиськем, чагыр блокнот, куно. Татын ке но бускель залын концерт кутске ини. Туж потэ на кыӵе ке яркыт кылбурзэ лыдӟеме. Мае меда лыдӟом. Уг эс шӧдӥськы мон та авторлэсь сыӵе ымнырзэ, именно писательской, может, со ӧз на кылды солэн, может, укыр трос кылбур, яке воксё ӧжыт лыдӟи на. Так, мае меда, мае меда. Ну, ярам. Давайте кыӵе ке но капчизэ лыдӟом. Куазь умой. Ӵукнаысен ӝытозь зоре-зоре, жильтрес ӧръёс бызё сюрес дурын. Умой вылэм, эшъёс, таӵе дыре. Шуныт коркан пӧсь самовар вӧзын. Ми лумбыт зор ултӥ вамышъямы, дӥськутамы ӧвӧл кӧс сӥньысэз. Сьӧдэктӥзы котымем шинельёсмы, пыдъёс улын жомбыль вазе сюрес. Ӝогак тупатыса автоматсэ, тӧдьы кысъем солдат вазиз лушкем. Анай гожтэ, гуртын та толэзе ини тулыс кизён йылпумъяськем. Эх, куазь умой, уд жалятэк коттэ, таӵе куазез уд чида ушъятэк. Валэктыса ватсаз на со нод-нод, чабей ӝутскоз туэ, паймод. 60-тӥ аръёслэн оглом мылкыдзы ӧвӧл на ай та кылбуръёсын, мон шуысал, соос 50-тӥ аръёсысь ай пуштроссыя. Но со ведь уг шуы урод кылбуръёс шуыса. Просто 60-тӥ аръёсысь темаос ӧжытгес татын. Шуом, сатира но ӧвӧл на, да. Семён Перевозчиков, «Вуй юись». Та биче тоже 60-тӥ аръёслэн кутсконаз, 62-тӥ арын потэмын. Таӵегес ик чилясь бумагаё. «Вуй юись» биче, туж векчи шрифтэн, «Удмурт книжной издательство, Ижевск, 1962». Семён Перевозчиков озьы ик Эгра гуртысь, Нязь Ворцы гуртын вордскиз, тракт кузя мыныку Ижысь Эграла, тӥ со гуртэз ортчиськоды луоз. Вордскемын 1929-тӥ арын, Якшур-Бӧдьяысь школаын дышетскемын. Одӥг арзэ ужа удмурт пединститутын. Одӥг арзэ ужаса пыриз удмурт пединститутэ, кылъя но литературая факультетэз 53-тӥ арын йылпумъяз. И вот ужа педагогика кафедраын кык ар. Собере газетын, «Советской Удмуртиын». Ну и та бичет нырысетӥ бичетэз, но тоже 50-тӥ аръёсысьгес кылбуръёс дыр татын, мон малпасько. Мае ке но тӥледлы сыӵе Семён Перевозчиковскойзэ потэ вал лыдӟем. Сое мон тоже адӟылӥ ни пересь дыръяз, Уваров, Перевозчиков, Поздеев, Ломагин, вот соос ваньзы одӥг вакытысь эшъёс. И 2000-тӥ аръёсозь улэмын, и союз котырын бергамын, и соосты вот лыктӥськод ке вал, шуом, «Кенеш» журналэ яке «Союзэ», куддыр адӟыны луэ вал. «Валай» кылбур. Москва фестиваль, 1957. Москвае вуылэм. Учкисько сцена пала, артистъёс тодмотэмесь, кырӟамзэс кылзӥ далай, кылъёссы валантэмесь. Нош гурез пыӵаз сюлме, туж матын потӥз мыным. Асьмелэсь но мылкыдмес верало кадь кырӟанын. Учкисез но артистэз ваньмыз ӵош чабо кизэс. Хинди, руси, бхай, бхай, мон тазэ туж ӟеч валай. Кыӵе ке северной, уйпал удмурт поэтъёс вылэ ӝимим, Эгра ёрос, Красногорск ёрос, сыӵе дыръя малпаськонэ усиськод, вань пӧртэмлык уйпал тани но лымшор поэзия вискын, малы ке шуоно, ӵошатон вылысь тани Алнаш ёросысь и Пурга ёросысь кылбурчиос. «Ву юись», вот, бичетлэн нимызъя. Ворпо чебер, инмысь ковёр, пӧртэм буё чиля сюкоосын зарни киос, дыр, сое куизы. Оло, шуре пумыз пырем, дораз матэ ӧте монэ азвесь вувыл шат кутсконэз. Тани азям со чебермам. Возь вӧл сяська керттэт сямен, ачиз кадь ик мусо гуртме. Ву юисьёс быро соос, нош гуртъёсмы ялан чебер, ялан чебер вордскем шаер. Озьы мед луысал, мед утиськысалзы на гуртъёс, мед утиськысалзы чебер удмурт ландшафтъёс. Тимофей Шмаков, «Чипчирган куара». Тоже туж сыӵе архетипичной, чебер удмурт ним, туж тупа лирической бичетлэн нимызлы, «Удмуртия» издательство. Чагыр, чебер, 65-тӥ ар, быръем кылбуръёс. Таиз бичет туж зӧк, мон шуысал, мукет авторъёсын ӵошатыса. Тимофей Шмаков, фронтовой поэт, уг ке янгышаськы, татын тани азькылаз но гожтэмын. Кылыз лэсьтэмыз Бадӟым Отечественной война аръёсы. Ну, гожъя поэт-воин, поэт-фронтовик, конечно, и гожъяське со улэ 1910-тӥ, 1961-тӥ аръёсы, и жаляса верано, вот соин но, дыр, та кылбур бичет зӧк, малы ке шуоно автор улонысь кошкемын ини со вакытлы. Удмурт поэт, тодмо удмурт поэт шуса гожтэ азькылын. Вот жаляса верано, уг тодӥськы, азькылзэ кин гожтӥз. Редактор Дзюина шуыса гожтэмын книгаын. Вордскиз Можга районысь Вуж Манья гуртын куанер крестьян семьяын. Курчинвайын ортчиз пинал дырыз, а «Курчинвай» бичетэн асьмеос тодматским ни 50-тӥ аръёсысь книгаын. Вӧдзи Манья селоын ликбезын образование басьтэм, 30-тӥ аръёсын Можга педтехникумын дышетскемын, Вавожысь но Выль Биягуртысь начальной школаосын ужамын, дышетэмын. «Чипчирган куара» сборник автор улэп дыръя дасямын. Сборникез дасяку трос юрттӥзы писательёс Клабуков, Лужанин но научно-исследовательской институтысь сотрудник Поздеев. Ну, вот, бадӟым бичетын, конечно, тани трос фронтовой темалы сӥзем кылбуръёс. «Азьлань учкыса». Пуля ке йӧтӥз, погыртӥз, азьлань учкыса мон усё. Эше усемме ке шӧдӥз, нюрын бырыны со уз сёт. Юрттоз пыд йылам султыны берпум пуляе бырытозь. Мыным эшезлы кадь юрттоз каргам тушмонэз жугыны. 41-тӥ ар. «Окопын». Кезьыт окопын кынмыса кыллисько. Инмын но сыӵе ик кезьыт, шӧдӥсько, ӵукна ӟардыку вожомоз. Ӟырдыт но бадӟым секыт ож, мар бен, шуналом ми соку. Мозмытэм пуртъёсы, мозмытэм гуртъёсы горд флаг ӝутыку. 41-тӥ ар. «Мынам кык семьяе». Ӵем дыръя юало мынэсьтым: кытын тынад семьяед? Семьяе кемалась мынам кык. Одӥгез кыдёкысь Ижевскын, мукетыз нош ялан мон сьӧрын, со милям боевой ротамы. Трос калык ӟеч тодэ со сярысь, со милям кужыммы, данлыкмы. Мон кыксэ ик кужмо гажасько, соосын улонэ ӝужамын. Ижевске гожтэтъёс гожъясько, боевой семьяме ушъясько. Кызьы со ортчылэ тыл ӝу пыр, трос ветлэ кускын ӵош вуэтӥ. Ортчылэ бадӟымесь лудъёсты, чебересь писпу отельёсты. Мынэсьтым юало ӵем дыръя: бадӟым-а тынад семьяед? Семьяе туж бадӟым, армия. Со мынам шудбуре улонэ. Кышкемыт тушмонэз вормыса, со ӝутэ дуннелэсь шундызэ, азьлане, западэ мыныса, возьматэ со батыр кужымзэ. 44-тӥ ар. Зэм но ведь сомында ар ужаса, сомында ар фронтын улыса, фронтовой эшъёс семьялы пӧрмо, татын, наверно, нокин но уз споръяськы. Но эшшо берло кылбуръёсыз пӧлысь, таиз чылкак мукет кылбур, но лыдӟыса ум кельты лыдӟытэк. «Чильтро губи». Чыжыт чибор горд кышет солэн йыраз керттэмын. Учке азьзэ, учке мышсэ, тэле кошке калгыны. Мон чебер пе, адӟе пе, эктыны чильтро кутске. Губиос учко, паймо, зэм, чебер пе мальдымон. Мырк вылэ коньы тубиз: кин чебер, сыӵе, кудӥз? Матыни горд кышетэн тӧдьыны дозонтикен. Ха, шедьтӥллям ез пӧртэмез, кинлы кулэ чеберез? Со шакшы чебер ке но, нимыз солэн Куткулон. 59-тӥ ар. Ну вот, сыӵе детской пӧрма кылбуръёс но вань. Но Владимир Романов, эшшо одӥгез автор, лирик, и ведь солэн поэзиез кужмоя 80-тӥ аръёсы, со сярысь асьмеос вераським ни кылемаз. «Мынам тулысэ» нимаське бичетэз, ой, татын туж егит, туж чебер, туж мусо. 1967-тӥ ар. Дом отдыха. Мар, «Машиностроитель», дом отдыха «Машиностроитель» печать пуктэмын и гожтэмын библиотека МПУ. Дорады выль кылбурен лыкто, выль кырӟан ваё мон тӥледлы. Эшъёсын шумпотонме люко, сюлмаськонъёссэс каро аслым. Калыклэсь кылзэ но ӟеч сямзэ пыӵато мон яратӥсь сюлмам. Нош сюлэмелэсь кырӟанъёссэ мон пазьго аслам кылбуръёсам. «Моя весна». Флор Васильев гожтэ азькыл. Ойдолэ лыдӟом. Владимир Романовлэсь кылбуръёссэ мон яратӥсько. Солэн чылкыт чуръёсаз пиштэ тулыс шунды. Романовлэн кылбуръёсаз вань поэтической малпан, но солы гинэ тупась поэтической амалъёс. Учке ай тани та чуръёсты. Мон котьку но шудо, эшъёслэн синъёссы шудбурен ке шудо. Яке: мон вешасько тыршись шурез, монэ шунды, жадьытозям ужам понна веша вылды. Таӵе чуръёсыз та книгаын ӧжыт ӧвӧл, люкетэн, люкетэн ишкылэм уг поты, книгаез быдэсак лыдӟыны кулэ. Егит поэт улонлы шумпотэ, со понна, сое утён понна Романов котьма но лэсьтыны дась, соин ик лыдӟисьлэн сюлмаз но улонлы шумпотон кылёз. Сюресэз мед удалтоз, Володя. Мед удалтоз, Володя. Сюресэд. И шумпотымон ведь, сыӵе вот вань наставничество, куке тани кутскись авторлы ӟеч кылъёс сӥзе кыӵе ке ини тодмо кылбурчи, а Флор Васильев со вакытлы луэ ини туж тодмо, тани бичетэз ӧвӧл ке но, 70-тӥ аръёсты эскерыку, мон малпасько, ми Флор Васильев доры берытском на. Эшъёс, ну, учке ай, гендерное неравенство, кызьы шуиське. Воргорон ар, Алдай. Воргоронъёс. Ну вот, кстати, тунсыко, малы ке шуоно, Окилэн но Гердлэн интыоссы как будто одӥг тубат вылын, вот кыкназы ик сыӵе ӝикыт но йӧн-йӧн поттэм книгаосын. И нылкышно кылбурчиос малы ке тани 60-тӥ аръёсы соос вань, соос кылдо, но соос туж ӧжыт ай. Но, опять-таки, вераны кулэ, со плеяда, со бадӟым инты басьтӥз удмурт литератураын, со Аникина, со Алевтина Аникина, Степанида Иванова, ну вот, нылкышно кылбурчиос, нылпи кылбурчиос но кылдо, тани, шуом, Лидия Чернова ик. Но ойдолэ учком, та антология но уг берытскы, вераны, но антология со ӧвӧл, со сыӵе сборной бичет. Сборник стихов «Сердце девичье», «Ныл сюлэм». Ну, нимазы, конечно, сое валамон. Алевтина Аникиналэн пыриз татчы куать, сизьым кылбурез. А, ӧвӧл. Тямыс, тямыс. Волкова, нимыз гожтэмын ӧвӧл, берлогес учко. Павлова, Ситникова, Широбокова, но даже Роза Яшина. Ну вот малы ке Аникина вань, Степанида Иванова ӧвӧл на, а ведь со вакытэ эшшо кылдо нырысетӥ удмурт мемуарной, сыӵе мемуарно-биографическое произведение, со туж тунсыкоесь, Анна Колесниковалэн, актрисалэн, Августа Конюхова, да, со вакытъёсы гожъяны кутске, хотя берлогес потӥз книгаез. Кылбур сборник, «Ныл сюлэм», 65-тӥ ар. Та пичигес сборникын ас мылкыдзэс, ас малпанзэс верало нылкышно кылбурчиос, соос пӧлын студенткаос Дина Волкова, Зоя Павлова, Евгения Ситникова нырысь вамышъёссэс лэсьто, нош Алевтина Аникина, Роза Яшина, Людмила Широбоковалэн куараоссы ӵемгес кылӥськылӥзы ни. Адскылӥзы «Молот» журналын но республиканской газетъёсын. Темаоссэ мон, конечно, уг вера, со ваньмыз валамон: яратон, чылкыт инбам но, сайкыт кыӵе ке но сюлэм куректон но мукет мӧзмон. И дасяны юрттӥз Бутолин Андрей, поэт. Ну, Алевтина Аникиналэсь соку кыӵе ке но. Давайте кыӵе ке но тунсыко кылбурзэ лыдӟом. «Чебер пальмаослы-а синмаськид?» Нимыз мыным кельше ини. Чебер пальмаослы-а синмаськид, веськрес кипарисъёс-а пӧязы, оло, сьӧд зарезьлэн тулкымъёсаз ӧтё тонэ, кошкид, кошкид. Мазэм, умой паськыт зарезь дурын пыласькиськод чалмыт омыр, гурезьёсы, дыр, тубаськод куддыр, ужед урод ӧвӧл отын. Нош малы ке но гожтэмед мыным: сюлэм кытчы ке весь ӧте, тӧдьы кызьпу но, дыр, монэ вите, кудзэ мерттӥм сузэреным. Вордскем гуртэд иське тодад лыктэ, озьы тулкымъяськись ӟегез куддыр эше сюлэм дунъя ӟечгес, кызьпу нош пальмалэсь чебер потэ. Вау! Зол, мыным кельше та кылбур. Not bad, not bad. Дина Волкова. Кыӵе ке кутскись авторез, буквально одӥг кылбурез пыртэмын, но со кыӵе ке кринж, одӥг кылбур. Дышетӥсь. Дышетӥсь, дышетӥсь, шат та кыл огшоры, пальпотӥсь синъёсын учконо со шоры, бен сюрес туж уно, вольытэз но шугез, дышетӥсь кадь дано шат луоз на маке. Тон сюлмысь гажаськод, простите, мон уг ни лыдӟы. Мыным та кылбур валамон. Ӟеч лу, ӟеч лу, пулыбе, ужаломы выль вылын, ӟеч лу, ӟеч лу, мемие, тодад вай, мусо нылы, вайыло тодам гуртме ӵук шунды ӝужан дыре, вайыло тодам эшме ӝыт огнам луон дыре, мон уг вунэт шаерме, котьку со луоз сюлмам, мон уг вунэты тонэ, малпало весь ас поннам. Евгения Ситникова. Ну, вордскем гуртлы сӥзем кылбуръёс трос. Роза Яшиналэн поэмаез сразу ик татын. Мон сое уг лыдӟы тӥледлы. «Тодӥськод на тон» со нимаське, кутсконзэ гинэ. Тодӥськод на тон со вакчи уйёсты, гажано эшъёсын юмшанмес возь вылын, тодӥськод на тон шулдыресь гуръёсты, со гуръёс сюлэме вунонтэм кылемын. Роза Яшина бызиез Даниил Яшинлы, но соос сыӵе одӥгез туж тодмо удмурт пар, гожъяськисьёс. Тани Роза Ивановна туж чебер, туж сайкыт пальпотонэн татын учке шорамы. Тодосчи, берыкъясь, тазалык сӥзиськом Роза Ивановналы, ачиз тани со вордскемын, Лекомцева вал, вордскемын со Кез ёросысь Русский Зязьгор гуртын. но вот туж сыӵе плодовитой, трос гожъяськись удмурт нылкышно, кандидат диссертациязэ но гожтӥз со «Сравнительные конструкции в удмуртском языке». Ужаз Удмурт кун университетын. И автор со луэ учебникъёслы но, пӧртэм пособиослы но, пӧртэм методической статьяослы. Вот удмурт нылкышноос сыӵе ик талантливоесь удмурт воргоронъёс кадь. Нош удмуртъёс сыӵе ик талантоесь мукет калыкъёс кадь. И куке эскериськод тае ваньзэ, валаськод, макем вот узыргес но узыргес луэ удмурт литература, и кызьы котькуд десятилетие, котькуд вакыт солы выль шӧм сётэ. И, конечно, Петр Домокош но тани аслаз монографияз со инъетсэ возьматэ удмурт литературалэсь фольклорысь, и али мон та книга сярысь уг ни вераськы, но вот учкомы ке пуштроссэ, мынам просто потэ вал учкеме, вань-а татын 60-тӥ аръёс сярысь пичи ке но кыл, но мон малпасько, татын тросгес сётэмын удмурт литературалэн кутсконэзлы инты, революция бере писательёслы и сыӵе йыгмыт проза пуксён, кылдон вакытлы, война вакытлы. Конечно, кӧня ке кыл сётэмын, шуэмын татын 10-тӥ КПСС съезд бере мар литератураын лэсьтӥськиз, но вот именно лирика ласянь верано ке, татын, конечно, Архипов, Красильников, да, вот со выль шӧмо удмурт литература, кудаз сыӵе гуманизм юанъёс пуксё ини, Байтеряков, даже татын Флор Васильев, да, ну вот учкиськом ке тӥни та авторъёсты, учке, кыӵе соос трос. И вот даже Домокошлэн ужаз соос пӧртэмын ӧвӧл, зэм но, удмурт лул, удмурт адями со бадӟым лирик. Котькуд удмурт адями, мон малпасько, кылбурчи. И вот 60-тӥ аръёсысь книгаос возьмато, макем удмурт лирикалэн соку ини вал зол, сыӵе йыгмыт тусыз. А туннэ нуналлы удмурт кылбурет эшшо но золгес азинскиз, и туннэ нуналлы мон уг возьдаськы, мон шара верало, удмурт литература, удмурт поэзия не только Россиысь калыкъёс пӧлысь одӥгез тужгес но тунсыко национальной литература, но вообще пӧртэм сыӵе традиционной обществоын улӥсь калыкъёс пӧлын удмурт литература со одӥгез, удмурт поэзия одӥгез тужгес но яркытэз, золэз и самобытноез, солэн вань аслаз шӧмыз, аслаз верантэм, вот сыӵе мифологической сознаниен, удмурт фольклорен но удмурт мифологической сыӵе узырлыкен герӟаськем узырлык чеберез. Вот асьме лирикамы со сыӵе. Та вал «Книга музей-лекторий», тӥледын вал Дарали Лили. И табере пумиськомы ини удмурт прозаен 60-тӥ аръёсы мукет лекция.